Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari yang mulia ini, marilah kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita hadiahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baiklah, kaum muslimin, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengatakan di dalam Al-Quran bahwasanya kehidupan di dunia ini dihiasi dengan berbagai macam kesenangan, berbagai macam kebahagiaan. Manusia dilengkapi dengan fasilitas yang mewah. Allah berikan mobil, Allah kasih dia uang sehingga dia bisa membangun rumah, bisa membangun hotel, bisa membangun istana yang megah, dan bisa membeli keperluannya. Apa yang dia inginkan tercapai. Beli baju yang bagus, beli rumah yang bagus, beli mobil yang bagus, beli intan dan berlian yang bagus. Tapi kesenangan itu hanya di dunia, kaum muslimin. Sebagaimana Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 14. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina linnasi hubbus syahwat minan nisa wal banina wal qanatiril muqantarah minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamah wal an'ami wal hars. Kata Allah, manusia dihiasi dengan kecintaan kepada wanita, sehingga ada rasa cinta antara laki-laki dan perempuan. Begitu juga sebaliknya, ada dia ingin cinta kepada anak. Setelah Allah menciptakan dia berpasang-pasangan, Allah beri dia anak. Setelah itu, wal qanatiril muqantarah, harta yang berbagai macam jenis, minaz zahabi wal fiddah, dari emas dan perak, wal khailil musawwamah, dan kuda pilihan. Nah, arti kuda pilihan adalah Allah memberikan kendaraan seperti yang di belakang saya ini. Ini kurnia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal an'ami wal hars, dan begitu juga binatang-binatang ternak seperti kerbau, sapi, kambing, ayam, dan ladang seperti kebun karet, sawit, dan lain sebagainya. Zalika mata'ul hayatid dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Di sisi Allah, kata Allah, inilah kesenangan hidup di dunia. Dan di sisi Allah, tempat kembali, yaitunya surga. Ma'asyiral muslimin yang berbahagia. Jadi, kesenangan tersebut, yaitu hanya sementara sifatnya. Maka Allah langsung menjawab di ayat 15, "Qul a'unabbi'ukum bi khairim min zalikum." Maukah kamu saya tunjukkan, kata Allah, yang lebih baik daripada demikian? Lebih baik daripada harta, lebih baik daripada mobil, lebih baik daripada istri dan anak. Apakah engkau ingin tahu apa yang lebih baik daripada itu? Maka Allah katakan dalam surah Al-Imran ayat 16, Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertama yang lebih baik daripada harta dunia itu adalah alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Yang pertama yang lebih baik itu adalah orang yang selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mengatakan, "Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar." Dan dia mohon perlindungan daripada Allah, yaitunya azab apinya. Nah, ini yang pertama, kaum muslimin. Lebih baik daripada harta dunia dan seisinya. Mengingat segala dosa-dosa yang telah dia kerjakan. Merasa dia bersalah, merasa dia itu penuh dengan dosa. Keluarlah kata-kata, "Allahummaghfir lana dzunubana, innana amanna." Saya telah beriman, ya Allah, faghfir lana dzunubana, ampunilah dosa kami. Nah, wa qina azabannar. Peliharalah kami daripada azab api neraka. Yang kedua, as-sabirina, orang yang selalu sabar. Nah, ini nilainya lebih tinggi daripada yang lain. Karena Allah mengatakan di dalam surah Al-Baqarah, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Nah, antara salat dan sabar, dia berbarengan. Nah, "Innallaha ma'as sabirin." Sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Jadi, sabar kito dunsanak, sagalo macam musibah yang manimpa kito, kito harus sabar. Katiko kito kehilangan duit, kito sabar. Kito tertimpa bencana, kito sabar. Nah, iko merupakan ujian, ado hikmah di balik musibah tersebut. Seperti patang, ya. Aia tu lah bacampua lunau. Dibaok sado dek nyo. Honda, oto dielonyo. Barapo banyak kerugian yang manimpa dunsanak kito, kaum muslimin. Jadi, itu musibah, kito harus sabar. Nah, yang katigo, was-shadiqina. Was-shadiqina artinya orang yang benar. Urang nan iyo-iyo, nan indak-indak. Nah, kalau urang ndak bana tu, bah, yo, papek di lua, pancuang di dalam. Urang yang munafik. Kalau urang yang bana ko, nan iyo, iyo, nan indak, indak. Salah satunyo adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang bana. Sehinggo beliau tu dapek gelar Al-Amin. Dan yang kaampek, wal qanitina, artinya orang yang patuh kepada Allah. Orang yang selalu taat kepada Allah. Tibo bulan puaso, nyo puaso. Tibo waktu salat, nyo salat. Dan yang kelima, wal munfiqina, orang yang selalu menafkahkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang selalu berinfak, orang yang selalu bersedekah, orang yang dermawan, orang yang suka berbagi. Tibo urang minta, nyo agiah. Bapak, Ibu, saudara-saudaraku di mana pun berada. Dan yang keenam, wal mustaghfirina bil ashar. Orang yang selalu memohon ampun kepada Allah di waktu sahur. Nah, di waktu sahur itulah doa kito diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kito minta, diijabah oleh Allah. Oh, mohon ampun kito kepada Allah, diampuni dosa awak. Mohon kito kepada Allah supayo kito diagiah anak, diagiah anak. Bilo kito minta di waktu sahur. Mangkonyo sahur itu lah banyak keberkahannyo, kaum muslimin. Barek kito jago lalok tu. Kenapo? Banyak keberkahan di situ. Di balik waktu sahur, ada waktu yang mustajab berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bapak-bapak, ibu-ibu, dunsanak-dunsanak ambo di mano pun barado, baik di rantau maupun di kampuang. Yo, mari kito sadari kembali bahwasanya dunia dan seisinya ini merupakan semata-mata sementara dititipkan oleh Allah kepada awak. Diagiah pitih, bausaho awak dapek pitih banyak. Tabali lo oto, dapek lo istri yang cantik, tabuek lo rumah yang megah. Itu sifatnya sementara. Sementaro ado yang lebih baik daripado itu, lebih baik daripado bini awak, lebih baik daripado rumah awak, lebih elok daripado oto awak nan rancak tu. A tu, ado anam. Ma nyo anam? Pertamo, orang yang selalu berdoa kepada Allah, katonyo, "Rabbana ighfir lana dzunubana wa qina adzabannar." Ampunilah dosa kami, ya Allah, dan lepaskan kami dari api narako. Yang kaduo, as-sabirin, orang yang selalu sabar apa yang telah diberikan oleh Allah kepadanya. Nan elok datang daripado Allah, nan buruk datang daripado Allah. Sahinggo nyo sabar. Innallaha ma'as sabirin, Allah basamo urang yang sabar. Oh, sakik awak, sakik awak lun manyo-manyo lai dibandiang dengan Nabi Ayub alaihissalam. Nabi Ayub 17 tahun sakik, sanak. Dan yang katigo, was-sadiqin, urang yang benar. Benar ko urang yang berkata jujur, ya. Urang yang katiko diagiah amanah, mari kito bausaho, kaum muslimin, dunsanak ambo, di mano kito barado, cubolah kito manjadi urang yang benar. Empat, wal qanitina, orang yang taat kepada Allah, ya, orang yang patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terhadap perintah Allah dia kerjakan, larangan Allah dia tinggalkan. Nah, yang kelima, wal munfiqina, orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah. Dan yang terakhir, wal mustaghfirina bil ashar, orang yang memohon ampun kepada Allah di waktu sahur. Sekian, kaum muslimin, mudah-mudahan video yang singkat ini bermanfaat bagi ambo dan bagi kito nan basamo. Oke, selamat menjalankan ibadah puasa. Tidak berapa hari lagi kita akan merayakan Idul Fitri, merayakan kemenangan. Bagi siapa? Bagi orang-orang yang melaksanakan ibadah puasa di siang harinya dan melaksanakan tarawih di malam hari. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum.